Y nos a yega otro final di aña 2021 y naturalmente nos mester haci señora Silvia Prins di Botanical Sense of Nature un bishita. El a bay conta nos tur e fragancianan cu nos tin p'e aña aki pa nos bolta un aña cu mas suerte. Tur loke ku nan tin e señalnan, e e zodiak, e señalnan di zodiak, e holónan, e e e e tur tur kos ku nos tin akinan na Botanical Sense of Nature. Señora Silvia, bon bini serka nos. Bon bini Valeska, bon bini tur e oyentesnan di Corant Extra. Mi ta ta un placer pa mi ta trobe awe den edicion. Nos tin manera ta bisa trobe pa fin di aña aki ta hopi kos nos tin pa papia over di dje. Di piedra, sensia, essential, bela y mas. Laga nos kuminsá na e parti di e koló. Kon nos ta bai kambia aña 2021 pa 2022? Ki koló? E kolónan ku ta mas preferibel pa e aña, pa kambio di aña, ta e koló orange, purple y blanco. E ta kolónan ku nos tin ku konsentrá. Konsentrá riba dje pa e aña, pa kambio di aña. I ora nos ta papia di holó, ki holó nos ta bai kuné? Holónan tambe nos ta buta hopi bia orange, mandarina no ta falta. Tur aña orange, mandarina i tambe nos ta pensa riba e aña aki nos ta buta un tiki lavender tambe. Dikon? Pasobra tin hopi reto pa nos i nos mester ta trankil pa enfrentá tur e retonan. Señora Silvia, aña pasá nos a terminá 2020 den un lockdown. Nos a bia e aña ke bai basta bon. Kon bo ta bai sera 2021 pa nos habri 2022 na Botanical Sense of Nature? Na Botanical Sense of Nature nos ta tene kuenta ku tur e medionan pa tambe pa safety pa tur hende ta kubrí, ku tur hende por ta safe ora nan bin kumpra kos serka nos. I e aña akinan tambe nos ta tin un lockdown, un par di lockdown chikitu, pero nos ta tene kuenta kuné i nos ta adaptá tur nos servisionan ku nos ta duna. Oke, awor ban na e parti ki nos ta bai hasi na final, ku nos ta ku nos ta bai kambia aña. Nos ta kambia e aña kinanan ku nos ke kere nos ke kambia ta ku nos ke por me nos ker pone kosnan pa nos hasi un limpiesa profundo. Pasobra tur hende ta haña nan opstákulonan i bo ke kita opstákulonan promé ku bo hasi otro kos. Anto e opstákulonan mi ta mi ta pidi tur hende konsentrá riba sage, palo santo, benzu, eseinan ta pa bo clear bo aura, clear bo omgeving pa kos pa kosnan positivo por drenta. Anto e kosnan positivonan di mes eseinan bo ta dal nan ku mandarina ku ta kosnan pa bo mes bo mind pone bo mind positivo pa kosnan bon bini. Mandarina ku mandarina ku menta, mandarina, menta i rosemary mi ta lo mi lo mi por konsehá. Señora Silvia, ora nos ta bai kambia aña, mi ke bo bisa mi di pia te kabes ki mi tin ku hasi. Ki ki holó mi tin ku baña kuné, ki kiko mi tin ku usa, kiko mi tin ku bisti, e señal di zodiak pa mi tin den kas pa mi por kambia i drenta 2022. E señal di zodiak ku nos tin pa e aña otro aña, promé februari ta aña di tiger. Ke men e señal ku bo mester tin. Bo mester tin un tiger den bo lugá pa habri aña ku tiger ta pa power, pa bo pa power i tambe pa bo enfrentá tur loke ta bini i keda riba pia. Esei ta tiger. I tambe nos tin, ta p'esei nos tin e piedra di añanan ku ta tiger, yellow tiger eye, jade ku turmalina negra. E jade ta pa trese. Abundansia, éksito i tambe pa bo salú i pa amistat. I e turmalina ta pa kontra mal energia, pa tur loke ta mal energia, ke men asta energia di computer, stralen, tur kos, e turmalina ta kontra. Anto ora e yellow tiger eye ta pa power, pa balance i nan dos ta traha huntu pa bo por balansa bo mente. Pa. bai den direkshon positivo. Kua di e piedranan ki bo ta rekomendá pa mi tin traha komo un joya pa mi bisti di di 2021 pa 2022? Sí, e piedra p'esei nos ta traha nos den kombinashon, tur aña nos ta saka e kombinashonnan ku ta bai ku otro. E aña aki nos a saka turmalina, black turmalijn ku yellow, ku bon ta yellow tiger eye i jade. Anto nan tur huntu, nan tres huntu bo por traha. Nos ta laga traha armband pa nan, bo por buta nan komo piedra, bo por traha kadena ku nan, whatever. Pero son e tres piedranan ei ta piedranan ku ta bai ku otro pa e aña 2022. I kon mi ta bai traha mi baño? I e bañonan ku pa bo mes traha bo baño, semper bo por usa bo mes produkto. Nos ta traha nan pa bo, pero bo mes por usa bo produktonan. I semper bo baño bo mester traha, bo mester buta mandarina den, bo mester buta menta den, lavender, lavender pa bo trankilisá, bo mester pone rosemary, sandalo aden, ilang ilang pa amor. I bo por pone tambe pa bo balansá bo mente un jasmin tambe. Eseinan ta ègt ekshonnan ku bo ku bo mes ke traha. Pero bo por verkòrte eseinan ta shete ku bo a mester tiende depende bo budget. Ta shete ta hopi shete essential pasobra nos ta rekomendá bo pa bo usa essential pasobra essential ta un tiki bo ta usa anto e holó ta keda mas purifiká. Anto e ta mas mas biológiko, e no tin kímiko aden. Pero bo por usa tres tambe, bo ta buta un menta, bo ta buta un rosemary i bo ta buta rosa pa amor. Anto kon nos ta bai hasi ku nos kas? Kon nos ta bai limpia nos kas? Wèl, ku e limpiamentu di kas semper bo ta limpia di patras bai dilanti i bo ta usa amoniak òf un amoniak bo ta usa ku ta un tiki òf bo ta buta Terpentijn tambe nos tin tambe na Essentials. Tambe bo ta usa di patras bai dilanti i di dilanti bai patras bo ta usa o sea un mandarina of un rosa of un shete sorto. Seka nos, nos shete sortonan nos ta traha nan ègt ku Essentials, pasobra tur nos awanan ku nos ta traha bo por baña ku nan, bo por limpia kas ku nan, pasobra ta mesun baño ta, pasobra nos ta traha tur ku Essential. Essential tur hende sa ta para pa. Awanan di awa zetanan ku ta ègt ègt real ke men no ta no tin nada di kímiko aden i bo por usa na bo kurpa i bo no ta haña uitslag ni nada. Anto ku nos ta bai sensia nos kas. Awor sensia tambe tambe tin kos pasobra tin palo santo tin benzu palo santo benzu bo tin bo tin ámbar. Tur eseinan, pero eseinan bo ta usa di patras bai dilanti. Anto bo por tiende no por no tin tempu pa usa ku karbon, nan ta dal nan sage. Sage tambe ta pa clear, clear e omgeving. Anto di dilanti bai patras, ku nos ta bisa di dilanti bai patras, pasobra ora bo a kabia esei ku bo buta riba karbon, bo mester tir'é na bo por di kas, parti pabou, kaminda tira tur kos afó. Anto bo ta buta karbon nobo, anto esei bo ta usa di dilanti bai patras, ku bo ta usa e ora ei un tres rei, un sensia fini di misa, un frankinses, òf un shete sorto ku nos tin ku tur e tres kombinashon aden, ponele i pasa den bo kas di dilanti bai patras i pone mei mei kas i manda e holó dushi i ègt despues bo ta habri bentana pa bo e bo tur bo kas haña e holó. Esencia. Señora Silvia, banda di tur esakinan bo tin esencianan, bo tin cos di sensia cas, bo tin baño, pero bo tin hopi mas akinan na esen na Botanical Sense of Nature, manera e belanan. Belanan, si. Nos ta nos ta gente mas cu binti aña legitimo di Village Candle. Pa e temporada di Pasku nos tin pino, pero pa aña nobo no por falta un orange cinnamon, un un apple cinnamon, un orange cinnamon, ke men kosnan kolónan manera kolónan kòrá, hel, ke men di hopi sorte di fragansia di Village Candle nos tin aparte di e pino, ke men i fin aña tur hende sa ora tiru ta bati bo, bo mester pone lus den bo lugá. Pasobra lus ta trese alegria, lus ta trese prosperidat, positividat, tur ku tur kos. Ke men bo mester tin e lus. Anto no mas ku bo buta un lus, un holó agradabel pa bo kambia finalisá aña, kuminsá aña nobo kuné. I banda di tur esei tambe bo tin paketenan tambe ku hende por kumpra pa hasi regalo. Pakete tambe, si. Nos tin pakete tambe pasobra tin hende ya nan ta yega nan ke hasi un hende regalo, nan ta nan pakete di fin aña ku tur kos aden, ku nan sensia, ku nan karbon, ku nan awa, ku tur kos aden. Esei ta pa fin aña nan por yega kumpra ku nan karderita òf nan konfó. Esei ta semper nos tin. I aparte di esei tambe lokual ku hendenan tambe por kumpra ta e tigernan pa finalisá tur aña ku dele. I tin tambe e fuente di awanan, pasobra ku ora bon fuente di awa ta esun ku ta hasi limpiesa den bo kas, den bo kantor. Ke mende esei tambe ta bunita pa bo kuminsá bo aña ku nele. Esei tambe nos tin akinanan ku nos a kaba di haña. Anto plus nos tin tambe e wind chimesnan di marka Winter ku ta e markanan akinanan, ku ta esunnan akinanan ku ta e nature melodynan ku ta esunnan ku ta ègt ku ta zona hòl, ègt zona duru. Anto eseinan tambe ta pa. Kita esei e aire ku ora e bula e ora e ta kon ta bisa ta dry ke men e ta bientu ta kuele ta pa kita mal aire mal ambiente ke men pa nos kuminsa bon no nos mester kuminsa bon ke men tur loke tin pa kita e mal airenan ku e kosnan negativo. I trese kosnan positivo nos tin aki nan. I señora Silvia por ultimo nos ta bay drenta 2022 nos ta tin un 2021 toch un tiki mas positivo ku 2020 kiko abo ta premira pa 2022 i kiko ta bo mensahe pa nos hendenan? 2022 mi ta premira ku eigenlijk e lo e ta un porta e ta kuminsa un tiki mas mihor pero e no ta un kos pa bo sinta warda si ta un kos pa bo traha duru ariba dje ke men Tin reto, ke men e retonan ku tin bo mester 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 para riba bo pia, bo mester tin bon balance pa bo enfrenta e retonan i keda riba pia. Ke men esei ta e mensahe, anto e ora bo ta weta e resultado. Paso ora bo tin resultado bon, ta trabou tabata tin pa bo tin resultado resultado bon. Señora Silvia, danki un bia mas y danki pa comparti cu nos tur loke cu bosan tin akinan na Botanical Sense of Nature. Y nos ta spera nos hendenan di cas pa haci bosan un bishita pa nan tambe bin probecha cu tur loke cu bosan tin. Sí, y mi kier a bisa tambe cu e dianan di fiesta di mes nos ta habri di ocho or te shete or djanochi y dia 24 nos ta habri di ocho or pa seis or y dia 31 tambe ta nos ta habri di mesun ora, ocho or pa seis or. Y cualke pregunta cu hendenan tin, nos tin WhatsApp ariba 5 5 39 6 7. Nan por follow nos ariba Facebook tambe. Anto por haci bestelling tambe cu tin hende cu no por yega, e por yama of pasa via Facebook haci bestelling. Pasobra nan nos tin un online tambe, pero cu nan no por pasa door den online, nan por yama nos libremente pa nos por haci un areglo cu nan. Kon nan por haña nan bestelling? Bo ta hasi bo bestelling yega tuma bai òf bo san ta entregá tambe? Nan ta, si, e hende por hasi bo bestelling yega tuma bai, anto e ora e por bini ku, ya, e por bini ku cash pero nos por swipe, nos ta traha hopi riba swipe, anto e por yama tambe pa nos por entregá, esei tambe por, esei tambe por, pasobra semper ya e servisio mester tei. Durante e tempunan di pandemia kinanan. Mester tei, si, pasobra ta tur hende lo por sali kas. Señora Silvia, danki y nos ta cuminsa 2022 cu positivismo. Danki.